O sobai no, o yaso norok mai bai rijak nai kha. Mai bai thoko sobai kwthwng le. Bah, thok la ha. Naisa brwngno sobai thaitham thaitham nawi ang naisa o sobai bai mai. Belai khe thokjago, seriously. Sobai khak thogo de. Ha? Kisa bolong ha. Last time. Omo da last khak sinai tma. Tongma tong khona ble. Tei kwrwi kha de. Ang khe sobai kwthwng thokjago. Nwng le thokjaya de? Chai nai da. Khakchangma tongthokma manya khe. Omo hai kwlwi kwlwi. Mai bai belai khe sobai thok. Nini se khe mai bai khe chai ni di, tani khe bahai kisa misa rok wngmani. Aswk no hai phano thogo. Belai tasty. Bah. Thokmani kwlai o. Ang loge rok sobai khak tongo. Ang khe cha se chao. Ang khe aswk sungo nang thaya. Sobai rok hwnkhe ai kwthwng chao. Phiya ba taklai sobai jotoni no kwbang thai ha. Bazar o bo gilama nuk. Hwnkhe tabok chwng kisa off ma khailaigra sinai. Tani khe kwnwi kwnwi daiti khagwi thanglainani bagwi. Hambai. Do hambai rw sidi sobai khamani. Chwngno nai tongmani bagwi sadi. Chwngno nai tongmani bagwi hambai. Oh, okay, okay. Mankha. Omo yakni simi khusi. Oro bag bising si kwbangma tongkho. Bag nukho. Bag thaisa mankha. Bag pung hanam le.